Vítima eviksaun sira sei fila hodi hela iha mota ninin, bainhira governu la fó indemnizasaun. Relasiona ho projetu alargamentu estrada iha kapitál Dili, Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana halo eviksaun ba komunidade ne'ebé hela iha fatin sira ne'ebé sai tarjetu ba dezenvolvimentu no muda obrigatóriu komunidade ne'ebé hela iha fatin risku, maibé to'o agora komunidade afetadu sira balun seidauk hetan indemnizasaun, tanba Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana no Ministériu Obras Públikas dun malu. Ho situasaun ne'e, vítima eviksaun sira ameasa atu fila hodi hela iha fatin risku sira ne'ebé antes ne'e sira hela ba, bainhira governu la fó indemnizasaun. Deputada PLP, Angelina Sarmento, hato'o kestaun ne'e iha plenária bainhira Ministra Finansas hamutuk ho membru governu sira husi Ministériu Obras Públikas, Ministériu Transporte no Komunikasaun, no Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku, halo aprezentasaun ba ezekusaun orsamentu trimestrál dahuluk ba Komisaun C Parlamentu Nasionál. Iha razaun oioin ligadu ho vítima sira eviksaun forsada ne'ebé halo iha kapitál sidade Dili. Kuandu ko'alia ho SEATOU, SEATOU hatete dehan ligadu ho be indemnizasaun ne'e, ne'e Ministériu Obras Públikas nia kompeténsia. Mas sidadaun sira, populasaun sira ne'ebé sai vítima ba eviksaun sira-ne'e, sira barak mak to'o agora seidauk hetan direitu ba indemnizasaun. Sira barak mak to'o agora, iha fulan Abríl, ha'u ko'alia ho sira balu, katak iha dia 8 de abril ne'e, halo tinan ida ona, governu halo eviksaun ba sira, mas sentavu ida de'it mós sira seidauk simu husi governu atu fó indemnizasaun ba sira. Nah, MOP ne'e orsamentu 2024 la halo indemnizasaun ona, 2025 iha ona planu atu halo pagamentu ka indemnizasaun ba ema hirak ne'e ka lae. Inklui sira ne'ebé mak foun, ne'ebé governu SEATOU lori ba tau iha karantina Tasitolu, i sira obrigatoriamente sai iha fulan fim de abril ou início de maio ne'e, sira hamamuk ona fatin, mas to'o agora sira dehan katak se la fó ami-nia indemnizasaun ba fatin ne'ebé maka sobu ona husi ami hela fatin ida anteriór, únika solusaun ami halai fila fali de'it mai hela iha mota ibun. Ami fila fali de'it mai. Tanba ami-nia direitu governu seidauk selu. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal hateten, vítima eviksaun balun seidauk hetan indemnizasaun, tanba tenke kompleta dokumentus balun. Prosesu indemnizasaun selu hela, balu ida rua mak seidauk selu, balu seidauk selu duni, tanba la'ós dehan buat ne'e ba, be mai foti selu de'it, tenke la'o tuir prosesu, prosesu leis, sira tenke kompleta dokumentus, tenke liuhusi konta bankária, tenke selu liuhusi banku, buat sira-ne'e hotu, balu seidauk iha konta bankária, balu iha tiha konta, mas seidauk iha dokumentus legais, buat selu. Ne'ebé, la'ós buat ida ha'u tau hela iha ha'u-nia gaveta, be ha'u foti fahe de'it, ne'e ka lae. Maioria, la'ós metade lae, maioria. Iha tinan kotuk governu dasia liuhusi Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, halo eviksaun ba komunidade sira ne'ebé hela iha Aitarak Laran, tanba konsidera okupa rai no propriedade Estadu, komunidade iha Becora, Meti-Aut, Bidau, Fomento 2, ho objetivu atu dezenvolve kapitál Dili sai sidade ne'ebé organizadu. Dilma Suzeti, GMN.